Halo teman-teman, kembali lagi bersama kakak di channel Papa Rian. Jangan lupa klik tombol like, comment, and subscribe. Wow, lihat teman-teman, kita sekarang ada di kebun. Lebih tepatnya ada di sawah. Widih, widih. Lihat, dan di bawah kakak banyak sekali ini teman-teman tanaman, yaitu tanaman kacang teman-teman ya. Wih, mantul. Dan kita akan coba untuk mencari mainan, bukan di sana tapi di sini. Dan di sini juga ada wadah teman-teman, wadah merah yang selalu menemani kakak untuk mencari mainan ya. Oke, langsung saja kita cari mainannya. Let's go. Mana lagi nih teman-teman mainannya? Apakah masih ada di sini? Oke, kita langsung cari teman-teman. Wish, apa itu teman-teman? Apakah itu mainan atau bukan teman-teman? Ayo kita cari, ambil dulu. Wih, di teman-teman, ternyata ini adalah pesawat teman-teman. Wih, ada helikopter, bukan helikopter, pesawat tempur jet perang. Wih, ini adalah pesawat miliknya TNI Angkatan Udara ya. Wow, si jet perang keren sekali. Shoo, kita masukkan, kleng, mantul. Oke, langsung saja kita cari lagi teman-teman. Apakah masih ada mainan di sini? Mana lagi nih ya mainannya? Wih, main itu teman-teman. Si pemandangannya sangat indah sekali ya. Wih, keren, untuk cuci mata enak sekali. Oke, kita cari lagi. Wih, lihat teman-teman, ternyata di sini ada lagi mainan. Wow, mainannya ada dua. Wih, mantul. Kita ambil dulu yang ini. Dan lihat, ternyata ini adalah mainan si pesawat helikopter. Kakak menemukan pesawat helikopter yang super duper mantul teman-teman ya. Keren sekali. Wah, mantap. Kita simpan. Kita ambil lagi teman-teman. Wow, ternyata yang ini adalah mainan si pesawat terbang Citylink. Lihat, pesawat terbang Citylink ini sangat besar sekali ya teman-teman. Dia berwarna putih dan juga warna hijau. Citylink Aviation A380 Citylink. Wih, mantul. Oke, kita simpan di wadah. Mainannya udah tidak ada, kita cari lagi. Let's go. Wow, mana lagi nih mainannya ya? Apakah masih ada di sini mainannya teman-teman? Wih, ternyata mainannya ada di sini nih teman-teman. Mainannya ada 1, 2, 3, ada 3 mainan teman-teman. Ayo kita ambil mainan yang ini dulu, warnanya biru. Wow, ternyata ini adalah mainan si pesawat tempur. Ada pesawat perang teman-teman, dia membawa rudal ya. Wih, mantul, rudalnya ada di pinggir teman-teman. Dan ternyata ada 2 rudalnya. Wah, mantul sekali nih pesawat perang yang super duper mantul. Kita ambil lagi. Nah teman-teman, ternyata yang ini adalah mainan widih si pesawat Republik Indonesia teman-teman ya. Pesawat terbang Republik Indonesia yang berwarna merah sangat keren sekali. Wih, RI-001. Kita ambil lagi. Wow, lihat teman-teman, ini adalah si helikopter damkar, si pemadam kebakaran hutan teman-teman ya, si penyelamat hutan ketika ada bencana alam. Wah, mantul. Simpan di sini. Kita cari lagi mainannya teman-teman. Let's go. Apakah masih ada mainan di sini? Wow, lihat di sana banyak sekali mainan teman-teman. Widih, mainannya banyak sekali ya. Kita ambil dulu mainan yang ini. Dan lihat, ternyata yang ini adalah mainan si pesawat Garuda Indonesia. Wah, mantul. Kita simpan di wadah. Kita ambil lagi. Nah teman-teman, kalau yang ini adalah mainan, ada mainan si helikopter. Ada helikopter yang sangat mantul berwarna hijau. Keren sekali teman-teman ya. Keren, mantul, mantap betul. Kita ambil lagi. Wow, lihat, kalau yang ini adalah mainan pesawat batik air. Wow, pesawat batik airnya ini sangat mantul teman-teman. Keren sekali ya. Ada lambang batiknya dari sayap pinggir teman-teman. Dan kita ambil lagi yang ini. Dan yang ini adalah mainan pesawat Garuda Indonesia. Dan oke, semua mainannya udah kakak kumpulkan semua. Jangan lupa diklik tombol subscribe dan di like dulu videonya ya teman-teman. Bagi teman-teman yang penasaran, jangan lupa di subscribe. See you next video. Bye bye semuanya, dadah.